Kulik lah putiah sarupo perak. Tandonyo ustad alah tuo. Amal saliah kito pabanyak, buliah nanti masuak sarugo. Jadi, kalau urang saliah, masuak sarugo. Kalau urang caliah, masuak narako. Caliah tu pangicuah, Bu. Panipu, jadi ninjanyo di parak sawit. Nah. Nyo pakai sebo, nyo pakai baju itam, nyo ambiak sawit urang malam. Dima ustad mandanga, lai ado sawit di Padang? Indak. Ambo lah acok mangaji ka Taluak Kuantan. Di Taluak Kuantan tu ado namo desa pantai, tapi indak ado lauik sinan. Ado Gunuang Toar, tapi data sajo. Iya kan? Batuka jo di Padang. Di Padang ado nagari namonyo Ampang, tapi urang lalu jo ka sinan. Namonyo Tabiang, tapi